bankada lima iha Parlamentu Nasionál konkorda ona ho estudante universitáriu Timor-Leste kona-ba halakon lei pensaun vitalísia. Kuarta-feira ne'e, bankada lima Parlamentu Nasionál, hanesan Fretilin, CNRT, PD, PLP no KHUNTO, halo diálogu ho manifestante sira no asina akordu kona-ba ezijénsia EUTL nian ba asuntu hirak hanesan halakon lei pensaun vitalísia, alterasaun lei manifestasaun, inklui aloka orsamentu Estadu ho valór boot ba setór produtivu. Durante enkontru la'o, situasaun manas, no estudante sira ezije deputadu sira atu halakon tiha lei pensaun vitalísia iha fulan Setembru ne'e nia laran, molok tama ba debate Orsamentu Jerál Estadu 2025. Tanba se lae, maka estudante sira sei kontinua organiza malu hodi hala'o manifestasaun ne'ebé boot liután. PNTL sira, funsionáriu sira ne'e hotu, talvés asesór internasionál mak hamriik iha ne'ebá, atu bele hatete ba públiku katak ami ezije atu halakon lei pensaun mensál vitalísia iha fatin ida-ne'e. I deputadus bankada lima aseita ohin iha ona vontade atu bele halakon lei pensaun mensál vitalísia, i ita hakarak, sira-nia hanoin, sira-nia hakarak ne'e introdús ba iha akordu ida, para ita hotu bele asina, atu nune'e ita bazeia ba akordu ne'e, hodi ita bele fila ba ko'alia ho manifestante sira. Se la iha akordu, ami atu ba ko'alia saida ho manifestante sira? Señór deputadu sira, akordu ho estudante, ho povu ne'ebé hili ita-boot sira. Tanba sá ita-boot la prontu atu halo akordu? Se ami prontu hein, ita-boot 30 minutos koretu, ami prontu hein. Se ita-boot la prontu atu halo akordu, ami prontu hakerek fali akordu ita hotu asina. Ami mak hakerek fali akordu ita-boot asina. Importante ita-boot dehan katak ami prontu hein, imi halo akordu ami asina. Para ita bele iha be solusaun ida. Se ita-boot dehan ko'alia, ko'alia de'it, ita atu iha solusaun ida. Tanba ne'e ami husu ba señór deputadu sira-ne'e, favór ida fó tempu, tuur, ko'alia ho ami, i agora kedas ita bele halo akordu ida, para atu nune'e ita bele husik hela fatin ne'e. Mas se la iha akordu, ami tuur iha ne'e. Ami husu ba parte seguransa, PNTL atu nafatin fó seguransa ba ami iha ne'e, para ami tuur iha ne'e, hein parte deputadus bankada lima bele prodús lalais akordu ida, ita hotu asina, para akordu ne'e mak ita lori ba, hatudu ba iha ita-nia manifestante sira katak iha ona akordu ida. Para atu nune'e manifestante sira bele kaer ba ida-ne'e, ami bele hein, sá loron mak ita-boot sira debate, sá loron mak ita-boot sira diskute, hodi aprova. Ida-ne'e mak ami hakarak hato'o. I ami husu, tanba sá mak ami ezije atu halakon lei pensaun mensál vitalísia? Tanba ida-ne'e kria injustisa. Veteranu sira, 24 anos, luta mate didi'ak ai-laran la balu. Mas sira-nia pensaun ne'e la hanesan ho deputadu ne'ebé servisu iha Parlamentu tinan 5 de'it. Deputadu tinan 5 de'it nia simu militár ba leten. Oinsá ho ida ne'ebé luta 24 anos, fó nia vida para harii rai ida-ne'e. Terus iha ai-laran. Ohin loron nia pensaun la to'o militár. Mas simu torturasaun, simu pankada iha tempu rezisténsia. Sira ne'ebé, o 15 a 19, ne'e luta ba rai ne'e, terus ba rai ne'e, ema baku, ema tuku, ema tebe, ema be tara, ema xoke ho listrik. Mas ohin loron sira-nia pensaun la hanesan ho deputadu sira. Ita-boot husu took be ba veteranu sira ne'ebé na'in ba ukun rasik an, rin ba Estadu, sira aseita ho be lei pensaun mensál vitalísia, sira sei la aseita. Sira-nia be pensaun ki'ik liu, ita-boot sira pensaun boot liu. Tuur iha AC laran, tuur iha be laptop oin de'it, tuur iha sofá, iha regalias barak. Depois tinan 5 de'it remata, hetan fali pensaun, ne'e? Agora ita-boot sira haree, iha liur ne'ebá taruk. Tapi ita-boot sira lakohi halo desizaun, lakohi iha akordu ida. Tanba ne'e ami husu. Renta Estadu de Direitu. Tanba ne'e ita-nia pozisaun, ne'e nunka retira pasu ida. Katak pensaun mensál vitalísia tenke totál. Halakon totál. Tanba ne'e injustu boot ida ne'ebé mak prátika husi elite polítika no ekonomia Estadu ne'ebé ba povu rasik. Tanba ne'e pozisaun ami ne'e klaru, katak pensaun mensál vitalísia halakon totál. Diskute para muda no haree mekanizmu para bele muda lei sira ne'ebé terus. Se lae la muda ida-ne'e, na'in-ulun sira tuur iha AC laran di'ak, mas ami ho maun polísia sira mak han malu. Ha'u hanoin ami-nia pozisaun klaru, nunka retira pasu ida ba. Pensaun mensál vitalísia halakon totál. Ha'u hanoin ida-ne'e. Portantu, iha enkontru ne'e, deputadu no deputada sira konkorda ona no asina akordu entre bankada lima ho EUTL, konkorda atu diskute kona-ba halakon lei pensaun vitalísia, ne'ebé sei akontese iha loron 25 fulan Setembru ne'e. Ita-boot sira ohin loron iha parte ida ne'ebé lori aspirasaun mai ezije. Ne'ebé maka talvés iha momentu sira liu ba kotuk, ami sira-ne'e mós kuandu iha momentu ne'ebé iha liu, bele lori aspirasaun sira hanesan ne'e, ezijénsia. Ohin ami tuur iha ne'e, hodi hola desizaun, desizaun ne'e ba Estadu, ba nasaun, ba mós povu ne'ebé. Hodi nune'e maka talvés ita-boot sira nafatin deskonfia katak kompromisu sira-ne'e sei labele la'o. Maibé ha'u la hatene, ohin mós kolega sira husi ne'ebá, loos, de facto, katak sira la jere komisões, la jere Parlamentu. Bankada governu maka jere duni, hanesan ohin hodi dehan. Ita hotu tempu to'o hodi hanoin. Ho, será que tanba primeiru ita hakat liu tiha lai situasaun ida kuandu ita mós simu hela petisaun sira ne'ebé tama husi estudante sira-nian mai antes ne'e, tama ona petisaun ne'ebé kontempla buat haat ne'e, ida mak kareta, ida mak lei pensaun vitalísia, ida maka aloka orsamentu ba setór produtivu sira, ida seluk maka revizaun ba lei administrasaun. Mós nu'udar reprezentante do povu, lejítimu, demokrátiku, ne'ebé liuhusi eleisaun ne'ebé reprezenta povu, hodi hola desizaun ba Estadu. Lei pensaun vitalísia. Labele hatete dehan ami ko'alia de'it, maibé draft mak ne'e hela, ne'ebé ami presiza finaliza. Atu hatama ba bankada sira seluk mós, para atu bele diskute hamutuk. Hanesan ohin deputadu Patrocínio hatete, iha duni prosesu ne'ebé tenke tuir iha Parlamentu Nasionál, hanesan órgaun Estadu ida. Maibé ha'u aproveita mós oportunidade, ho testemuñu husi reprezentante husi estudante sira, ho testemuñu husi be PNTL, no mós órgaun sira seluk Estadu nian, atu halo apelu mós ba bankada sira, liuliu bankada governu no meza Parlamentu, atu bele uza prosesu ne'ebé ita bele aselera, atu haree lei ida-ne'e, tanba se ita bele halo ba lei sira seluk ne'ebé sobu órgaun justisa, ita bele halo mós ba lei ne'ebé importante ba povu. I seluk maka atu husu mós ba meza Parlamentu, atu labele hatama ba gaveta, hanesan halo ho proposta mudansa lei indultu ne'ebé ami hatama fulan hira liubá to'o agora seidauk aprezenta. Tinan ida ona. Tinan ida ona, ne'ebé ami aprezenta, be Prezidente Parlamentu hatama ba gaveta, la lori ba plenária. Entaun, ha'u aproveita testemuñu husi ita-nia joven sira para atu halo apelu ida-ne'e, espera katak bankada hotu-hotu prontu para ita bele diskute hamutuk ho konsensu, para atu bele rona, atu responde ba kontestu ne'ebé ita-nia sosiedade ohin nian ne'e. Obrigada barak. Ha'u hanoin estrañu kuandu rezolusaun ba kareta ita bele halo rezolusaun, mas rezolusaun ba lei pensaun vitalísia ita labele fali, ita dada malu fali. Estrañu uitoan. Ne'ebé, se bankada tolu konkorda ona, bankada governu, atu minimiza situasaun sai kaótika, di'ak ita haree ba ida. Tanba ita-nia alin estudante sira-ne'e mós iha esperansa boot ba ita. Ko'alia em nome do povo nia interese. Ita hotu ko'alia em nome do povo nia interese, maibé sira-nia ezijénsia ne'e, ita haree katak ne'e iha parte ne'ebé mak be interesante ne'e, ita tenke halo andamentu. Tanba rezolusaun kareta ne'e fasil, mas rezolusaun ba ne'e ita dada malu fali ne'e, ba ne'e estrañu mós. Ne'ebé ami konkorda, halo kedas akordu ne'e para ita simplifika ona diskusaun, prosesu sira. Obrigada. No rezultadu husi kompromisu ne'ebé deskreve iha leten, EUTL kompromete atu hapara kedas asaun manifestasaun, maibé sira sei akompaña direta diskusaun ne'ebé mak sei realiza iha loron 25 Mai ne'e. Reportajen Fifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.